Hello, dam maw Zomi, tuni-in ah Zolai tawh nambat beem panin ah 10 ciang hong sim ning. Beem pen ba e am sang sau beem, tua ciangin ah khat pen kha a a niam tom khat, nih pen na i niam tom nih, thum pen tha u am pheilai thum, li pen la i li, nga pen nga a nga, guk pen ga u ak niam tom guk, sagih pen sa a kuilai sa, ga i niam tom gih sagih, tua ciang a giat pen ga ia a sang sau giat, kua pen ka ua sang sau kua, 10 pen sa aw am niam sau 10. Zolai tawh nambat simzia pen hih bang ahi hi.